Kuan. Layo lang pizza cheese pa. Itlog, nabugas, 5. Kuan. Noodles. Naka noodles. Quick chow. Pili quick chow. Kaya quick chow. O tulo ka kuan quick chow. Ha? Quick chow. Tulo. Sakto ka na. Laki may oh. Kapag ko natindis. Ha? Kuha ka itlog. Tulo ka 5 ka itlog lang. Ha? 5 ka itlog. 5. Oh. Kuan. Pila ka kuan? Noodles. Tulo ka. Sabog yun. 5 lang ka noodles. 5 noodles, 5 lang. Ang 5 ka itlog.